Défendez les objectifs. Si on perd ce secteur, on se replie sur le suivant. Et on doit épuiser les ressources de l'ennemi. Un de nos objectifs est attaqué. Et un point pour moi. Un objectif est assiégé. Nos forces ont perdu Alpha 2. Balance une grenade. Bouffe ma grenade. Attention! Grenade lancée! Je l'ai dégommé! Alpha 1 suivi par les forces alliées. Rechargement! Les ennemis attaquent Alpha 2. Allié abattu. On a sécurisé un objectif. Alpha 2 est plus sous notre contrôle.
très court. Qui a commandé une grenade? Grenade lancée. Couvrez-moi! Recharge! Nous avons perdu un objectif. Cible éliminée! Prends ça! Nos forces ont donné l'assaut sur Alpha 2. Menace confirmée! À l'est! Rechargement! Objectif fixé. Défendez ce secteur aussi longtemps que possible. Couvrez-moi! Recharge! Вражеская техника отмечена! Un ennemi en moins. Deux comptes. Il faut des soins. Venez m'aider. Médecin. Merci bien. Меня заметили! Осколочная! У нас раненые бойцы! Il faut que je recharge. Allez, on bouge! Camarades! J'envoie ma grenade. Recharge. Un de nos objectifs est attaqué. La surprise du chef.
grenade. Camarade à terre! Camarade à terre! Cette tempête est plus très loin. Je lance une grenade. Nos troupes ont perdu un objectif. Repli. On doit se regrouper et défendre le prochain secteur. Vos alliés sécurisent Charlie 1. Attention! On devrait rejoindre cette position. Deux secondes. Отойдите! On a perdu un de nos objectifs. Une grenade pour eux! Ils ont pris le dernier secteur. Évacuez! Eh ben dis donc, c'était sympa. Ce genre de combat, ça maintient en forme. J'ai bien bossé, sans vouloir me vanter.